بسم الله الرحمن الرحيم. Mande kawaida kofanya kapvadjiri ndrongoo si uhundra na wanu, djari djuwa ye version officielle. Ngasina maudhui mbili haswa, omwisoni ngamdjo tekeleza maudhui ya raru, sha yo i profiter situation ya. Sha maudhui maili ya do. Ngamdjo nandise harumwa maudhui ya ze ndrongoo zikao ndo zadjiri Ngazidja. Zahusu ye mna ya mwana ikao ndo ya wahitsu. Ikaya nde mwezi 5 ya mai. Gendarmerie wanidjuliza, gendarmerie ya Mitsamihuli. Wanidjuliza ukana ngasina mna mwana ikao wa mzaya, wanidjuliza gendarmerie wamba kapvatsumwona. Tsiuzisa eka ye mwana haka Moroni, au haka mdji mhuu, mdji wa ezi. Izo mndru adjoelewa ukaya, wapviga ridunde. Sha holiho wanambia ukaya mwana azaliwa hanu mdjini, apate haka mdjini Mbadju, apvo ze twabiya mada izo zikazifanya hapvo ni djikao yore kule hali. Donc, si ono kapvo, e disparition yahe mwana, iyo suspect. Donc, tsi indiquewa, o mahala ikao ndo ye mwana yaparihaniya, holiho mi mndru wahe bafu, hamdjuo, o pvahanu ikao, pvaha Carrefour. O wandru handza u tourner, pva gari lile mala djo tourner pvala, donc, tsi ono ka ye hadisi, ndiyo ya urenga au sérieux, au kedjo mkineke, ze ndrongoo zifanyishiha. Yo nde mana ikao, razo suku tsi mobiliser e ma agent wahe force de l'ordre, haswa ne gendarmerie, mwana wa bariki, ridja rihundru élément, ye mwezi djumwa, basi. Ya ukaya, e djumwa, e ya huwa bo, o djioni, hundra pvo masihu, rihundru témoignage, ya ukaya, ngapvo alama za hukwa, mndru ngudjuo mada ze ndrongoo za fishi. O masihu yapvo, yahe ya huwa, ma agent wa opérer. Apvo nirishile ma témoin, yafanye dénonciation. Harendike wanu rende mndru warenge pvo masihu. Hata e djumwa pvo tasi ribaliye témoin, ikao, ani shahidi, mnu, orinike information. Ili riwaswili ho mdjini Mbadju. Ikao ngamsaliyo ye namna mtibadi wahe ma agent, gendarme, wakao waka Mbadju kwadja kudjwa manongo. Wende sur le lieu, wala aronesa, aonesa. Donc, rihundru, ndo mana ko parisa e maiti. Wakati wo tsi dépêcher, e kozetu, ma médecin, tsi dépêcher substitut wangu, uilize hazi zafanyishiha kwani. Apvo iza ziri hula mzidjuwa iza zafanyishiha, mana zi. Riredjei Moroni, rifanya hazi pvo djioni, masihu, handra ntswa mbili pvo tasi. Ili ridjuwe exactement, wandru ikao ndo wa, mndru ikao, wandru, hawe mndru ikao ndo yafanyishiha. Okuru heze hazi zontsi pia, ikao retenir wandru sita. Apvo wandru sita wao, ikao ndo rawarenga waka en garde à vue, apvo ili warieleze, nuru mazahidi. Zafanywa apvo masihu hata pvo tasi. Raha inu nimwambiaoni. Contrairement, inu mende mana kwa dubiza werongoa. Ari, sontsi pia rikubaliana kwa mwana ulwaya. Sha imana la kufanya hazi ridjuwe ndopvi ya uwe mwana. Inde mana ku, usiku ula, ngapvo baadhwi ya hanyu wanimilia. Tsimwamba uka ntsina udjo rongoa pvaha, ukaya ndjakane ne version, ne ze données, ikao ndo zikula limu, zilio harumwa procédure. Donc, pvala ntsupvende kandzani wa rongozi. Donc, zafanywa izo, hundra pvo tasi ya djana, ridjuwa, ye mndru yarwa, ye mwana hitswa, ne circonstances ila zafanyishiha. Mndru karadhi mwambiye ile version ila fanyishiha, na udjuwa uka ya matière ya procédure, si ngapvo nukoko si kadju zi itowa, ha uhifadhwi ye hazi itsidjo. Sha holiho déjà, Ngasina udhibitifu ne kamili, donc ngaridjo mnikani ye hali tartibu yafanyishiha. Donc ya, ye mndru yafanya she trendwa. Ye mndru kaka udjulihaniha mdji. Ye mndru yaka karibu mwele daho laho mwana. Apvo, haka ula mbendwi wakati. Donc, apvo haka u, kaka karibu mwe mwana. Apvo mhula mna bombo. Yo nde mana, wakati yapare mwana, usama mna msiruni, mwana yamdunga. Tenge katsira waka hamzoweya, kadjo dunga mndru atsuwa. Yo nde handani heli ma handani ya kwa zimwele. Ya pvili, wawaswili. Wapvahanu ika ndo raundre maiti, ula ndo pvanu yamulilia. Kadjamula mahala, kumbali udja pvala. Za raru, hamviole. Halafu, harumwa viol, ye mwana hadjévanouisse, hateka, tsika u, mdika ulu, mwana kadjo upusiwa, sha, ema agent wangu wa constaté que mwana umdru mdzima kauvundziha. Apvo iyo nde tapalo. Donc, mwana fariki. Mnadi ndi wa 4 centimètres. Donc, pvala, wala itsi ndi yaka utsimba. Sha wala mnadi ndi yaka pvala, izo yafanya ndo ko hatsangeleza pvala msi. Harenge wana zindru wala, broussailles, wana magaya, ne mna toli. Hakaza, mwone hili raka parce que. Ye mwinyi ufanya she trendwa shinu, ngena âge, ani ngena maha, takriban 15. Yo ngeno kinyume ne, ya nasoma harumwa ma journaux, maha 17 hapvo mwana wa ili. Je dis bien, yafanya she trendwa ye mdzima. Ngena maha 15. Apvo kaidjatosha, apvo ye maha 15 yavumbula iyo. Basi, kihazi hatru si utunda. Ha kartasi, usika idja, si urudi ritundu. Ki daktari, ndo urekizwe madoktori, welende warambiye exactement ke maha ila, nda ya kweli ngamdjuwe hili kando renshi. Eza pvari nako préciser iyo. Ndo kaye mana randzo ridjuwe hakika ukaya ngena maha 15, hau habalihi. Ndo kaye ka habalihi, harwa hitswa. Yo tsi sawa na yatsubaliki ya rohitswa, ani, kisharia. Donc, emndru uwo, yo ka ho mdjini, sha ye tsi mo mdjini. Donc, lazimu précision iparihanihe, yo ka ho mdjini, ngasi na muda, sha ye tsi mo mdjini. She kihazi kanodjo vumbwe madzia. Donc, wo nde auteur principal. E wa pvili, mwananya koyo hakoenshi pvadzima ndayi naye. Ikao, yende yaka sababu rudjuwe zanu. Wende yamwona, weyadungane mwana uso mna msiru. Halafu, hadith zadjiri waredjei Moroni pvanu, na mashindano, yakautsongeza, wola ya révéler. Ani yambe zila kaone mwananya kaone yafanya. Mngu nambariki. Ye fundi kaundru ke yakuwasomesa, fundi wa maso. Yakuwasomesa, yatsuwa uzisa, mana nge hakawapara uzisa, hadjotawa. Sha yaroha directement endo gendarmerie, enda amba ndrongoo kadha, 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 tsizisha zihamba. Apvo ngari mshukuriyao, haukaya enge hatsoka haparo wala wanazioni wahe hauzisa, idjo mkiniha wala yahe yatsu, sha yafanya ye diligence, no makinifu hende hambiye ma agent wahe. E procédure apvaha inu rimwambiyaoni, isa nge bouclé wao. Yapvo e chef d'inculpation, ikao ndo reteneo assassinat. Ngedjo usiha pvanu ngudjo présentewa, harumwa ze lera zidjo dunga pvanu, oha juge d'instruction, ikao ngudjo amenshane dossier. E mwana, ngamumdjuwa mwana handzo ho mada wontsi piya, e dzina lahe, iyo tsi kazisi za uredjei tsena, e mwana, ikao ndo ya arwalwa hitswa, le dzina lahe Faina Rahim, akana maha 5, mbabahe, ihambwa Rahim Yusuf, ikao tsi wa recevoir pvanu apvasa, kabla nyi hudja, e famille, e mdzadze wahe, Rahim Yusuf wa shi Mbadju, e mdzadze wahe, e Fatihia Abdallah, mdjini Bambadjani. Hautimiza harumwa e sujet inu, tsi recevoir ze famille zo mbili. Ni wa Babadjani, wa Membwadjuu. Ngari saisir occasion inu, nipvoshe marahaba hakuu yaho mdji wa Membwadjuu. Ye namna ikao ndo wadjibali. Haukaya sontsi pia hadisi inu, sino suka pvafanyiha, itso netso lisho, sha shi frappe, ani shihuzu, haina mndru itsoka yontsi ya wahentsi, wanaliyo. Ula mdjibaliyo wahawo, heli warenge wandru hazi wahangu, ne heli watsupare hana ndrongoo itsoka yontsi, sha wadjoka zindrongoo zila zatru sontsi pia. Iyo nde mana yatria sababu yatsongeza madhwamana wahe daula, au muhimu nde chef de l'État, wafanye déplacement wende sur place. Donc, mdjibaliyo, mdji wa Membwadjuu, ilazimu nizitekeleze pvanu hukaya ngarishukuriao, haswa namna ikao ndo wadjibaliyo husumwa hadisi inu, wasuka pvaparihana débordement. Na ushukuria tsena ema agent wahangu ikao wendo mdjini Membwadjuu, warenge wandru dahoni, o mdjini, waharumwa o mdji, parce que kanga pvo mndru yazidjua, hoka wandru wa ulukabu, watuhumu. Iyo nde mana ikao lazimu niko tsena niwashukurie, nezita ikao ndo wafanye namna wafanye hazi. Iyo nde maudhu ya handani. Donc, apvo am résumé iyo, e dossier ni dossier hapvanu, iyo, e bouclé wao. Halafu wandru sita, na kao kano kana wagarde waili waro hadjana, parce que wao ma témoin. Waili baada rafanya zi hazi zahisa, wao kwatsi harumwa hadisi. Waili, la 17, 17, 16, 17 ans, vula wala. Waili ye mdzima nde yafanya shitrendwa. Ye mdzima nde yakauka sababu, mshieno, yakauka sababu, ridje ridjuwe. Donc, yapvo mwelewa, uka waili no waliko defewa pvanu, awe mdzima, uka participer harumwa shitrendwa. Donc, iyo nde hadisi. Ye hadisi ya pvili, na kandze maudhu ya pvili. Apvo ina kaurongwa hunu, tsikaurongwa he casquette ya procureur de la République Ngazidja. Maudhu inu ndrongoo inu, amtsikaurongwa haele dzina he casquette ya commissaire du gouvernement. Parce que inu kidjadjiri Ngazidja. Nidjiri nde hadisi yadjiri Ndzuwani, yaka sababu, yenda wafanya mfariki dunia wa mwanajeshi wola, Baba. Rahana djandja harumwa mnofu, ndo sheleziza. Ukaya iyo, ze hadisi zadjiri izo, ndriko za pvanu, izo ngazidjao harumwa ze furswa zahe Cour de sûreté de l'État, ikao mi nde commissaire du gouvernement, donc représenter ministère public. Ngami na compétence yo recouvrer masiwa yontsi. Ili nitowe confusion, eze ndrongoo zadjiri Ndzuwani, e procureur Ndzuwani yatsu, ade wandru waelewe, e procureur Ndzuwani wo substitut wa commissaire du gouvernement. Harumwa Cour de sûreté de l'État, tsena, précision. Votewa sharia sha nyumeni, yambwa loi sur l'organisation judiciaire, alors à quel soir. Wandru wakofikiri hukaya pvala e cour kayitsi. Pvala wa arrêt yahe e Cour suprême, ani nde juridiction ya juu harumwa e daula, yakaonesa hukaya e Cour de sûreté de l'État ngiyo hukaya ila juridiction d'exception. Tsikandza nifanye précision tsena, wandru welewe, waka waparihana baadhwi ya ma juriste, tsila nyinyi ma journaliste, wakau amba mbese pvala, mbese pvala, donc, e doute kapvatsi. Ine mana ndjini koze fursa djo urongolea e Cour de sûreté de l'État. Amwonese schéma, zinu zakana zidjiri Ndzuwani, zakaudja ziwaswili harumwa mfariki dunia wa Bapale. Ngasina maha mili pvanu. Ngaridungao de près. Harumwa wandru 24 wa Komori. Waenshi Ulaya, haswa Marseille. Wabundjiliwa wofanya place Strasbourg. Wakautsanga mapesa, haina mndru 2000 francs, 2000 euros, pardon, 2000 euros, zimadjana za kikomori, haina mdzima, haina mwaha. Apvo maha mili ndo wakotsanga 4000 euros. Ili wafanye mpango wa udjo ungua she isiwa. Wafanye mpango hawo, Waswili ya uka nge ladhimu wadje wa opérer. Ani wa ladhimu wadje. Nge ladhimu wa recruter wanu. Watsaha wa recruter wa majeshi. Majeshi ikao wende à la retraite. Na wandru ikao waroha. Watolwa, non seulement wadje hunu wadje recruter majeshi, wende à la retraite. Sha warenge contact aussi, wandjie, waparise majeshi walo harumwa zi hazi za kawaida. Baadhwi, wapanga wandru, ikao wakaisa wa 11. Wawaswili harumwa she isiwa shahatru sha Maore. Ngaridjuwao mahala walio. Ze adresse. Pvwara hata ze numéro de passeport, wapashiliwa udja Maore. Wao wadja wakentsi wakaulindia, wanikiwa wafanyihe ndrongoo zifanyihe Ndzuwani, halafu wadje en renfort. Baadhwi za wandru ikao washindana nezi, wafanya mouvement. Apvo walawa hunu, walawa suivre. Wende Dar es Salaam. Walawa Dar es Salaam ngawaroha wende Afrique du Sud. Wadja aux Émirats Arabes Unis. Voire même Qatar. Wandru wa mouvement iyo, wasihi Dar es Salaam. Wakaulinda événement, ndjaba participer hula. Sha wakaulinda événement, kaula midjiri Ndzuwani. Apvo pvaka wandru wararu. Ngapvo waka sur place hunu wakautsaha recruter wanu. Ngapvo waka Maore wakaulinda ye hadisi idjiri, wadje udja en renfort. Ngapvo wakati Dar es Salaam wadje wa politiciens wao. Pvwake question ze ardhi. Apvo amluhule ndjo wasuli wanu bapale kwa pasi. Pvwake question ze armes. Pvwaka namna mbili yo parisa ze armes zo rumia. Donc, ngaridjo zihule. Izo watente nkado mbili ndraru, pvwara mara zindji, kazidjamkiniha. Kanga mwesheleyao, ye hadisi yahe wola ramsiha, randzi Maore, randzi Bushini, yahadja rudi ya tauri na mrenga. Wandru watsaha ze armes tsena. Omwisoni hunu pvafanywa avis de recherche ya mndru wambwa américain, mwishiya. Uwo nge harumwa kilo wandru ikao ngwatsaho ze armes. Wahule sur place. Ze rizumishihe. Yo nde namna ndzima. Ngapvo namna ya pvili, ya utsaha ze armes holiho ziyaka susuza parihaniha. Luka nge ladhimu wadje harumwa ye camp militaire. Daye. Dahula papa la kofia. Wauwe edhwamana wahe camp militaire, warenge ze armes zilo harumwa ye camp militaire, waroha wadjo henda wa attaquer ye présidence, wa attaquer camp militaire ya pvili. Apvo na wakati walo ze armes, wa attaquer iho, wadjo hundra ze armes, waparihane soulèvement, yo ndo pvanu wakati wananya waka Maore, watsuko ladhimu wadje wa renfort. Eka ikui réussi, wala we Dar es Salaam, wadje hunu en fanfare. Wala yo nde schéma. Yo nde schéma. Donc, yo, yaka utsongeza, ha bahati mbi, bapale. Uri harumwa ye situation. Bapale yaka udja ya soldewa, harumwa umfariki dunia wahahe. Ila meurtre. Ye mwanama, procureur de la République, ulo Ndzuwani. Mzitrangaza, ama mzidjuwa. Eka hatwa, omwandoni we hatwa réquisition ya ordonner enquête préliminaire. Tsi déplacer pvanu tsi waswili Ndzuwani. Donc, apvo iyo, izo zidjiri. Yo meurtre sha idjiri dans le cadre, harumwa situation ya kabla rimwi, ipanga iyo situation ya ndani, iyo wandru kwatsuka. La lodju se bapale yaka undja harumwa situation ladje, hadja arrêtewa, hata djezi, parihana djafari. Yo nde schéma yahe hadisi hila kabla rimwi djiri. Harumwa hadisi iyo ya enquête, apvaha nimwambiyao ni, ya enquête ifanyiwa préliminaire. Ani, au niveau ya gendarmerie, ando haki haki. Apvaha nimwambiyao ni wandru wasawasisiwa o mahakama ya Ndzuwani. Harumwa wandru wasisiwa yapvo, na mwizo mbili. Ni tentative, ne meurtre ya bapale. Waka mndru wa pvili yapvo hatawa, mzishiya. Harumwa ye hadisi iyo, ngasina takriban wandru 12. Ikao ndo waretewa, harumwa ye hadisi yo kamili. Harumwa wandru 12 wao, mdzima, wandru wasisiwa wo mahakama pvasa, walo mahakama pvahanu mhumuri yao. Donc, wandru wao, wadjo inculpé, wadjo présentéwa, oha juge d'instruction apvasa. Wa makondja pvanu, iyo ne mahadisi yakafanya nene collègue wangu uno Ndzuwani. Harumwa ye hadisi iyo. Apvo hadisi iyo, owa balujabo, au ma civil, ya ukanga mwa, kaungwa, ma militaire. Ma militaire ukaya, wafanyazi waka à la retraite. Donc, harumwa ye hadisi iyo, ngasina wandru kao watrawa. Wao hisabu ya wandru mfukare. Kao ngwao recherché activement. Ono ngamdjo ka garadini kumbe madzina, bao beha. Apvo un certain Muhtar Sendu. Apvo mndru wambwa Abdulkader Sharkani. Ngapvo mndru wambwa Mohamed El Arif. Ngapvo Papa Buru. Ngapvo Shamu Mohamed. Ngapvo mndru wambwa Omar. Sha ra apva karitsaho identité complète yahe. Ngapvo mndru wambwa Nourdine. Karitsaho ze identité complète zawo. Wao ngwao en cavale. Donc, apvo harumwa ye hadisi. Ikao ngiyo na deux volets. Ngapvo volet yahe tentative. Yaka lazimu ufanye complot et complicité contre la sûreté de l'État. Donc, tentative d'atteinte à l'intégrité du territoire. Parce que, pourquoi iyo? Donc, awa kutsaha wa isolé. Donc, awa kandza redjei, wa redjei harumwa wo ukutuzi. Donc, wakandza wafanye rébellion, pvahe wakati masi djo djuha, ndo wakati wala walo Maore, tsi lazima wa rentré. Ndzuwani wadja wafanye appui. Iyo, actuellement, wakati rumwambia nunu, wandru wawasa wa déférewa au parquet, au substitut du commissaire du gouvernement, wa présenté au juge d'instruction. Eka juge d'instruction, au juge d'instruction près la cour de sûreté de l'État, uno Ndzuwani. Iyo nde hadisi ya pvili. Donc, ye hadisi namba ka iyo subsidiaire, katika harumwa programme, parce que izi nde za shuhulisa. Fanya déclaration d'ici là. Ngapvo ma politique, ngapvo ma politique. Inde version ilo officielle. Ikao, ngapvo ndrongoo, kukartsu djo zamba apvasa. Au, non seulement réglementation. Anu ndo mfanyo hazi. Kawanderi yantsiwa, ngapvo ndrongoo kartsu djo zele. Au préserver uka ngapvo wandru watsaha. Ngapvo wandru kao, certainement wandru wangu wadjo placewa. Amwe 12 iyo. Wangu wadjo placewa. Eka tsi la wontsi pia. En tout cas, la majorité en détention provisoire. Parce que ridemande, ze mandat de dépôt zahawo. Ili, holo ngasina wandru ikao ndo watsawa, ndo watuhumiao, na rifanya hazi harumwa présomption d'innocence, amreke. Ili ruhusu, watsidjo parihana watsawa indice. Yo nde mana ko ngapvo révélation. Ikao maraya wadjo andza wazishiye. Sha iya, ikisharia, sisi karadjo zamba, pour l'instant, au kanga djo remenye et suite. Donc, ngapvo deux champs. Ye hadisi ya mwiso, namba ka iyo subsidiaire. Nakazana namba ka ya Lwatwani na ORTC, wakao ni pare hadisi ya zi assurance. Ikao tsi katsi zamba hale, zina mahamili. Asila, wala dossier sukala, salila bala. Ces derniers temps, mana zamba washuhulia ndo ka wanu ngapvo baadhwi za assurance zibalwao. Karidja bala mapolisi na magendarme na majeshi za baze nyumba. Tsi nde rafanya. Sha hule hunde sharia. Haukaya ngapvo makartasi yatolwao, harumwa ye administration katsudungana kasi ya kawaida. Katsu hifadhwi maraya. Sha randzo suku pvafanya haye accident Mitsamihuli. Pvafariki wandru wala wontsi pia. Radja randuka ila assurance ya batana. Iritia rinjia en chantier. Damini ma agent wahangu. Muna bariki Taufiki. Wandru wa rinjia en chantier. Rifanya hazi ili hau hifadhwi maraya. Kutsa tambisha wandru. Katsuzila wandru kao tsi ulemberu wa hili. Ka hifadhwi maraya. Runduka ya harumwa ntsi hama nde ya hatru yenu. Ikao ngaru comptabiliser o société 33. Mutsu dabu wa mna boîte ya kaza plaquette ya mka inu assurance. Alors que ngapvo sharia shi ikao ndo sheliso yentsi. Ngapvo texte ikao ngwazi réglementer o e hazi. Ngapvo Ndrongoo sharuti ikao nge ladhimu ziparihane. Notamment ntsudjuwa hamba mbili hau ndraru. Hene mndru ikao ngudjo ka udirige, en tout cas hendesa, alo haki haki. Société d'assurance nando ike hafanya misomo ya droit des assurances. Yo hama nde mndru wendeso pharmacie, nge ladhimu ika ngena doctorat en droit ya pharmacie. Yo ndzima. Ngamdjo tunda. Ka wandru waongo woneze ndrongoo izo. Eza pvili. Ngandzo ike société iyo, ke ngiyo société anonyme. Amuyambo ki hatru. Ndo ke pvaparihana wandru wendji, ene mndru habala afumbula hahe, wadja watsanganya wafanye ye société. Ngamdjo angalia. Ka wandru waongo wona société anonyme. Eza raru. Ndo ka nge ladhimu capital social. Ha lugha ki hatru. Nde mapesa ikao ngoyi hantsiwa harumwa ye compte yahe société. Ikao yo garantie. Kamwe nda fariki dunia. Anasoma no wandru wanane wafariki usiku ula. Wao wakana wandru washe, na wana, na walozirewe, wabaki walo na mo. Wandru wangu wama infirme. Mkudweni hao. Wandru wao ladhimu wa indemnisewa. Donc, wandru wao kati enge itsoka, ligari nlibali yao, efari pasuha, ipasula ni mkwadjo djoshinda wihuli. Djoshinda wikumande kore. Ala kulli hal, inde ntsi hatru, anzo hifadhi, rami, nzambao. Rani mnishiliyao. Remari yao ntsi pia wapashe magari. Kena udjuwa, rirentsi, wandru wadja balewa na mabati, wafanya na makatasi wanike ma client, ndo wandru wabalewe magari, ika wapariswa ne polisi, hawe gendarme ika ndo wa réguler yo, ando waendesa we magari ondziani, wahifadhiwa, waparisa ne magari, ili watsudjone mwana manda. Yapvo karitsu hifadhi maraya. Donc, inga karitsu fanya hau taabisha wandru, afanya hau hifadhi maraya ntsi pia. Yo nde mana ku, ne kado za mwiso zinu, riactive, ra hunu, ra Ndzuwani, ra Mwali. Mana yo ndiho rimilikiwa pvasa. Apvo tsina maore ngenga rimilikiwa yi. Donc, ili ribadilishe omwendo, wandru pia wadjiconforme. Apvo ze société, ha mwiso. Ikao, wandru pvanu hukaya ngwadjibuyo mahutadjio. Ikao ya kisharia, mi tsi ndo yatunga. Ya kisharia, wadjibulo wafanye hazi. Ikao kwatsu djibu mahutadjio yayo, iyo hambwa ha lugha ya kinaswara, c'est de l'escroquerie pure et simple. Donc, apvo wandru wao, wari wa poursuivre pour escroquerie, la complicité d'escroquerie. Karidjafunga mndru pour l'instant. Sha ya, ngarifanya, juzi rifanya perquisition. Tsidji société ambayo tsidji kwa assurance, voilà. Donc, rifanya perquisition harumwa société ndraru, razifile, kasula hata. Apvo walona amba za makartasi, ikao zitolwa harumwa administration ya ladhimu. Sha ya, be sho ngawonele makartasi, yatolwa administration, du ministère des Finances. Eka sisi ngasina wadjibu ya utunda, eka makartasi yakadjatolwa harumwa zikao kazi, iso za kawaida. Eka be sho isinyewa, be sho isinyewa ne mndru ya ladhimu asinyewa, sha eka hazifanya par laxisme, alo haki, akina swala. Oka hatsuko usinya bayo ye mdjuwa, hawe hatsika na msaidie. Sha ke tsudjibu mahutadjio ka ze conditions ka, kasina funso ndo mbalilia. Donc, katika zafanya opération coup de poing, renda baliye ze nyumba, ikia ma recréer situation ndo djina, na zitoa amri, ema agent walo harumwa mo ndziani pia, ze brigade ra hunu, wanama, ma collègue wangu walo Ndzuwani na Mwali, ma procureur. Warenge hadisi, ma commandant régionaux, walo Ndzuwani na Mwali, ne walo hunu, renge ze hadisi he mihono mili, ili riwaswili daraja hukaya, iulone ze sharuti za kamiliha, udjufanya hazi, usine ze sharuti mdjozia, hukaya, wakati uwo, kamaulu kadahida, iparihane, pvafe mndru, apvadjiri ngotsuzi, amboka katsusha tsumanga en charge, katsusha tsumanga hata El Maarouf. Watsu walo shina ngare mndru suku ndzima, Dubai El Maarouf. Iyo nde maulu ya raru, yakodja yi kazi ya yi complète, sha yi maulu, e mayili ya nenda ka makhsus, ya rentese haswa. Na ushukuria, ha mwiso ze famille ikao ndo wenyi, mwana wa ikao ndo yarolwa hitswa, haukaya wadjibalia tsi wa recevoir ntasi, wa recevoir fikiri ni commandant de gendarmerie, donc wadjibalia namna ikao ika exemplaire, ngudjo djelia, sontsi pia, rike harumwa ze ndzia za zilo ze ndjema, zilo ze ndjema rizidunge, zilo mbi rizihauwe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na suala ya procureur. Comme ça. Assalamu alaikum. Mi Faisal Soulé, journaliste wa Nukta FM na Al Komoria. Fikira ma, mi amdjua mwa le suala laho mfarika dunia wa bapale, hauliho wadjiri trendwa, shanda kinyume no usilamu hatru, ka bapale hadzihwa, watsina ndrudjua, harudi hadzihwa neze nguo. Ndjeshiya wadhukuru le suala ilo hata, na wadjau bapale hakana famiyi yakauzimiliki, harumwa le suala linu. Ise tsi zamani usamba kaya harumwa e dossier. Kaundi ya présenté wa pvaho Ndzuwani. Wahe mwanama procureur Ndzuwani. Ikao, soma kangiyo na deux volets, ngina volet mbili. Sizamba, ngapvo volet ya hezila na chantier la na iti. Naonesa, kanga ngapvo volet yahe meurtre ya bapale. Mwendje iti. Donc, yapvo iyo nde bulwao information judiciaire, wandru wao watekeleziwao, oha juge apvasa, numwambia uniyo. Kama ye hadisi siyama. Yapvo, ntsudjua mwandzo nambe détail, iyo ndoka, tsomboka ya, tsudjua mbazi détail. Iyo, yapva ngo mahakama Ndzuwani apvasa. Iyo na deux volets. Na volet yahe tentative, yahe volet yahe meurtre. Effectivement, ze qualificatifs, kanuna zama pvanu. Ze qualificatifs ezindji zone zahe volet ya handani. E volet ya pvili, meurtre. Donc, yapvo ngena mdrumshe, hakana mdrumshe, hakana wana. Bien sûr, izo famille ne, eze doléances za mbwe za wanu, apvo wao tsena, wanu kau, wauliliwa. Wanu pia wapveho mhono wa tanga, yapvo sisi pvatsu, ridjali, wanu kaundo wawatekezo mhono wa tanga, waka kapvatsi ya djo tawa. Ze namna ikaundo, be yakaya, yadziwa, adjo zontsi pia, yo kapvatsi mndru adjwamba kinyume, yoka, zena ngozi fanyihilila lazimu, yo ne mana ko, qualificatif iyo, parce que yo ne kinyume, ze rite za kiislamu, iyo tsongeza halila ko se kaundo la rekenewa. Lidje likole wanu kando wafanya ze ndrongoo, iyo zio, hamba izo ka circonstance aggravée. Aggravée ndo ka ze ndrongoo mndru ya hiba. Waye she itsaoneka waka wendji waka uhiba. Alelewana? Donc, ezifungo zo kasi sawa. Donc, izo circonstance ka ziko aggravée, sontsi pia, lazima endinya roha kina swala, ani karisikia tabia. Donc, iyo, upande wo, kapvatsi doute, yazifanyishiha. Ali Abdou Mkubwa, Facebook FM. Procureur, amwa suala la mwando lahangu, tsikandza nidjuwe ukaya maraya haku ngwatekeleza uka ngapvo recrudescence harumwa ze actes de criminalité hunu Komori, wadjo handza ye peine capitale irumilwa. Ngodjitamko dje harumwa le suala linu, bwana procureur? Suala lahangu la pvili ngalindjiao harumwa ye, au niveau yahe Cour de sûreté, haukaya ngamfikiri uka inu ngendo yafanye dawa ya fikiri zindji, ikao ngawe nizo, ngawe commissaire du gouvernement, ye Cour de sûreté, zifanyilwa hazi. Sha ngapvo dossier zasa zatimu. Uparo rirasura pvanu ka ze dossier izo ngondo mbio zihukuma ho mwisoni mwa mwaha. Eze dossier izo zirudia ndahupvi, uliho hata pvahanu ngwadjuzisa masuala mendji, haukaya Cour de sûreté izo wahukumu nde zihusu Ali Radjabu, nanu wandru wakandza wafanye coup d'État. Eze dossier izo zirudia ndahu. Suala lahangu la raru, procureur de la République kandza djuwe ye maha dossier ya ufunga Abdallah Abdou Hassan ulio agwa, ngiyo niveau hindri apvaha zamba, bwana procureur.